¡Ah! Comenzamos, chicos, bienvenidos a un nuevo video, nueva serie para el canal Digimon Time Strangers. Pues vamos a ver, ajustes de juego, dificultad, ¿dónde está la dificultad? Brillo de pantalla, creo que los gráficos tenemos que ajustarlos un poco. Este paso, o sea, vamos a tener que... Fotogramas por segundo, 60, 30. Media, baja. No sé cómo controlar esto, veo cierto lagazo. Bueno, yo no sé qué hacer. Pero la verdad que... todo en orden, creo que por acá. Continuamos con lo que hemos cargado y hemos jugado en la demo. Indicios de anomalía, presenta señales de una anomalía. Bueno, muchachos, esto es Digimon. Ahora, antes de todo, quiero obviamente cambiar dificultad difícil. Vale. No he estado jugando en dificultad fácil todo el tiempo. En la demo tengo que ser claro y preciso. No hemos vencido a Chaos Dramon. Tenemos a nuestros habilidades, agentes acusadas, cartas, atuendos, guías de campo. Bueno, hay gente que ya desbloqueó todos los Digimon. Ya he visto todos los Digimon yo y están mis favoritos listos para ser desbloqueados. Lo que sí tengo que decir, muchachos, es de que para desbloquear a esta gente vamos a tener que hacer un montón de cosas. Pero les presento a los integrantes del equipo. Nico, obviamente que es un Agumon. Tenemos a Knight, bueno, en este caso, ¿cómo le llamé a este señor? A Gugnir y a Hackmon. Que Hackmon es un cambio de nombre, le vamos a cambiar después. Quien va a ser posiblemente el tercer integrante, de no ser que sea Polomon, o en este caso creo que sea Aldamon, el integrante número 3 de esto. Pero estoy buscando una data, así que posiblemente sea también, pues, Hackmon. Y no les miento, se ve bastante bien. A Nico obviamente le hemos metido bastantes Digimons, como que para que tenga estas estadísticas incluso agregadas. ¿Qué más decirle, muchachos? Pues enseñarles los datos de mis Digimons. Obviamente, con las veces que lo he desevolucionado ha sido Guilmon, luego Coromon, luego a Agumon. O sea, le he estado evolucionando a Nico de maneras interesantes. Y lo mismo ha pasado acá, de Botamon a Guilmon. No sé por qué sale habilidades especiales solamente eso, debería haber muchas más. Pero bueno, acá ahí también está. Tenemos a Dorumon, a Apollo, a Betamon. Y obviamente no voy a hacer un Juggernaut Challenge en un juego tan lindo como lo puede ser este. No obstante, ya podemos ver y observar que para convertirnos en este de acá, ¿quién es este? Pero bueno, Geogremoy, ya tenemos a Geogremoy. Solo tenemos que ser más y nuestra naturaleza tiene que ser amigable. Lo que yo literalmente he hecho, muchachos, en ChatGPT, para que lo sepan, me he evaluado y he encontrado que yo soy cariñoso. Así que soy más de ESPs y defensa. Para que vean que no estoy bromeando, me he tomado el juego muy en serio. Tanto al ritmo de evaluarme la personalidad y otras cosas más para ver en qué desencadenaría mi Digimon. Pero bueno, ya ven que en modo difícil las cosas cambian un poquito, porque antes, pues yo lo mataba de un golpe a este señor y acá también de un golpe. Así que listo, tenemos Digimon listos para evolucionar. Obviamente tenemos estos de acá, los cuales vamos a hacer a Shamamon, que no lo tenemos registrado. Y nos dan los primeros pasos, o sea, un Digimon por primera vez. Bueno, bueno, Kuramon lo vamos a tener que evolucionar otra vez a Kunemon. Hemos acumulado unos cuantos Digimons de la versión de la beta. No hemos acumulado mucho más, la verdad. Porque, bueno, acá están viendo que está Black Agumon y Black Agumon. Cosas que yo puedo desbloquear justo ahorita, porque yo tengo la versión Ultimate, la más cara de todas, sí, me la compré. Pude lograr lo que muchos querían. Me siento orgulloso de ello. Por último, esta cosita no sé qué es evolucionarlo. O sea, lo voy a desevolucionar para ver si era un trofeo. Ahí está, primera desevolución, que no es lo que yo estaba esperando, pero bueno. Y vamos a continuar, porque ahora nos tenemos que dirigir a la siguiente parte del juego. Esto va a ser una guía, por no decir un gameplay, porque no es guía, en donde nos basaremos únicamente en lo genial que se puede hacer. Y creo que no estoy grabando con... No, sí estoy grabando con audio. Bien. Automático, para escuchar. Y continuamos en la siguiente.
Bien, y muchachos están acá, listos para afrontar cualquier pelea, porque ahora nos vamos a enfrentar a Kuwagamon. ¡Woo! Vidramon, Heracles Cauterimon estoy viendo ahí. ¡Ah! Digo, a pelear, muchachos. Oh, Nico ya está sobre leveleado, la verdad. Ya he visto las stats máximas del juego. Hay varias personas que han logrado llevar a un Digimon a nivel 9. Así que es bastante... Pues eso, ¿no? A pelear. No les miento que acá hubiera elegido a la flaca. Es más linda esa waifu es. Bueno, habilidades Nico tiene llamada de inicio. También la llama bebé. ¡Toma! La misma. La piña. Rockbreaker. Buena. Hackmon, tú por tu parte estás en problemas, así que defiéndete bien. Artes X. Crosshads. Aumenta el ataque en 2 niveles. ¡Hostias! Bien, tenemos menos 1200. Pues vamos a ver qué más le puede hacer daño. Para eso vamos a analizarlo. Y tenemos que le hace daño el fuego, no más. Solo el fuego. Bueno, decir que habrá llamada de ignición. Casi nada. Walken Napalm 1. Carga de guardia. Buen golpe. Pero Nico atacaba acá. ¡Ahora! ¡Baby Flame! ¡Woo! ¡Bien! ¡Toma! ¡Toma ya! Vaya piña, ¿eh? ¿Qué? ¿Qué es eso? Claro, ocúltate detrás del tipo que no conoces. ¡Hola! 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 ¡Hale de la cabeza! No seas pendecostés. Ah, claro, a ella no la manoteas, ¿no? A ella no la manoteas, es un íter eso. A la miércoles, tiene atrás un Digimon, adelante tiene a... Esto... No, no, no. ¡Oh! ¿Qué es eso? ¡Un puñete volador! ¡Este juego es una locura! ¡Miércoles! ¿Qué estoy viendo? Y está... Hiroshima y Nagasaki. No sé lo que están viendo mis ojos. ¿Qué ven mis oídos? ¿Qué ven mis oídos? Indicios de una anomalía. Bueno. El infierno de Shinjuku. Ni bien comenzó y le voy a dar un aplauso porque yo no terminé la demo. ¡Qué locura! A ver, estamos
Esto se pone increíble, ¿ah? Lunamon. Minervamon. Esta es una mega. Coronamon. Pero ni bien comenzamos. Y si explicas, Dan Yuki. Eso. No sé con qué voz lo haces, pero explícalo. A ver, acá tengo que poner algo claro. Si pudieron pagarle a los seiyus para que hablaran cuando no elijas al personaje, sea el caso de Dan Yuki o la otra Yuki que no me acuerdo cómo se llama, y tienen diálogos los seiyus, ¿por qué en estos diálogos no? Solo tenían que dar unas cuantas líneas más. Bueno, supongo que no querían pagarles más, es que yo ya no entiendo. Pero es algo muy, pero muy ya detallista, que no le quita nada de valoración a lo bueno que está este juego hasta ahora, ¿eh? ¡Qué huevo! ¡Ya tengo 2! ¡No! ¡Aguanta! ¡Tengo 2! ¿Para qué quiero más? Eso, Lunamon, explícale. Exacto. ¿Qué es esa mierda? ¿Es un íter o qué? A ver, Minervamon es de los dos Olimpos. Sé que son más débiles que los Royal Knights, pero... Eso, a él tiene que pegar. Si aguanta... ¡Opa! ¡Opa! Goku Ultra Instinto. Le pongo que no. ¿Qué le digo? ¿Qué le digo, muchachos? ¿No has seguido hasta aquí? Podría ser una Noriderai. Le pongo que estuvo ahí cuando estalló el edificio. Yo no sé quién es esa cosa. Sí, tal cual, no somos amigos. ¿Qué? ¡Ah! ¡No, no lo pienses, boludo! ¡Eso! Dan, no te niegues. No tienes fono, así que ya estás piña, papá. Tenemos que meter manos a la obra, muchachos. A eso vinimos. La vista después del final. Vamos, vamos. Que a nadie le importe lo que tengan que hablar. Acá no pueden subir, así que bueno. Oye, ¿podríamos haber subido por acá? A ver. Lo siento, yo soy un bicharraco de la exploración. Si algo me ha enseñado juegos como Pokémon y demás, es que tienes que ir a explorar todos los lugares. No, bueno, Pokémon no, Dark Souls. Todo eso me enseña que tienes que ir a pasarte por cualquier lugar. ¿Qué está pasando acá? Dan, tenemos que hacer algo, porque si no estamos jodidos, Le meto un R2 acá, Actuar, tenemos que actuar, papá. Un agente siempre responde a la llamada de socorro, da un poco más de tiempo. No sé qué está pasando. Un agente siempre recorre al socorro. ¡Vamos! Hay que salvar. ¡Eso! Pero Dan, tío. Dan, tío. Solo tenías que jalarlo. No. Bueno. ¿Y ustedes qué hacen? ¡Busquen el huevo, animales! Bueno, me caí con huevo y todo. Miércoles. ¿Quién es el guardián? Ahora yo robo huevos. Puta madre. O sea. Estoy enfermo. Homeros. No me digas que son las computadoras. O sea, me suena que son Yggdrasil y sus amigos por algún motivo. Bueno, vamos a ver.
Misión completada. Y yo caigo. Esta caída es dolorosa. Me ha destrozado la cabeza eso. Y con esas gafas. Au. Ah, esta musiquita. Oye, esta música suena tipo a problemas serios. En situaciones que estás en problemas serios y no sabes qué hacer. Revisamos el fono, como siempre. La mujer no nos llama. Así que si la novia no llama, alias tu hermana, porque en ese juego debería ser tu hermana, si me equivoco. O bueno, no sé si son hermanos, creo que no son hermanos. Hay un cofre del tesoro por aquí. Por acá no está, eso está claro. Opa, mira, eso está brillando ahí, mira. Potenciador despierta, no sé qué cosa. ¿Qué está pasando? La gente se pregunta qué sucede por acá. Zona prohibida para pasar. No hay señales de nada en absoluto. Yo me puedo pasar por acá incluso. ¡Hay una escena aquí! A ver. Este tipo me recuerda al papá de... Al papá de esta, la flaca que enamora a Kesuke. No, Kesuke no. No, sí, creo que es Kesuke en Hackers Memory. Shota Kuroi, investigador del Cuerpo de Seguridad de Asuntos Anómalos. Y Asuna Shiroki, investigadora del Cuerpo de Seguridad de Asuntos Anómalos. Qué linda está, Y Kuroki, o sea... Bueno, Kuroi. ¡Qué locura, Ese hombre la tiene clara. Y esa, bien Asuna, o sea, tú sí le haces quedar alterno para la mujer. Fina, re guapa. Y el hombre con gafas, pues es el hombre con gafas. Bueno, algo es algo. Ese tipo obviamente está desesperado. Su hija ha desaparecido. Bueno, esto es normal, la verdad. No es necesario hablar con ellos, o sea, a ver. No hay diálogo importante. El objetivo está bajo tierra, ese señor está bajo tierra. Bueno, vamos a donde nos dice. Acá hay algo. ¿Se puede hacer algo? Acá brilla. Debe ser el efecto especial del agua, ¿no? Estoy boludeando, claro. No se te dan señales de nada. Oye, Dan Yuki viste de manera galante, Señor, ¿cómo está? ¿Cómo está, mister? Buenas noches. Le habla Dan Yuki, parte de los asuntos anómalos de Adamas. Ocurre algo, no le digas que es tu uniforme. Ocurre algo, boludo. Típico sonido de teléfono de Cybersleuth, ya. Chicade, ya, subterráneo obviamente. ¡Ay! Está en un hidrógeno, tenemos que salvarla. Van los tentáculos, tenemos que salvarla. Está en un hidrógeno, muchachos. Sí, es muy probable que sí. Su hija está a punto de ser bangueada como un hidrógeno, A ver, poco te puedo decir. La verdad. Está cerrada esa cosa. Bueno, señor, aléjese. Tenemos que obviamente darle con todo. Esto es un clásico. Nicolai rompió la puerta. Ya. Entonces. Ok. Ok, vamos.
Ah, proteger a los civiles de la normalidad está Snider. Bien, busquemos a la rebelde de su hija. A ver, ¿no está tan desagradable esos subterráneos? Es como si nunca hubieran visto Lima. O una ciudad de Latam. Eso sí, asco, sí, asco. Estados Unidos, el subterráneo de Estados Unidos da más asco. Bueno, no discriminaré a nadie, la verdad. No lo digo en serio, es un chiste, aviso. Bien. Si escanamos, hay materiales por acá. Nico y los demás están ahí. ¡Hola! ¡Hay alguien acá! What the fuck, hay alguien ahí tirada. Hiroko, ¿quién es Hiroko? Está tirada la flaca. Che, un poco tardía tu reacción, nos has asustado a nosotros. Y el tipo se asusta así. Como si fuera a pelear. El otro da Yuki más normal, como que. El otro, como que. A punto de hacer una pose de anime, what the fuck. Ah. O sea, me estás diciendo que cualquiera puede acceder al subterráneo. Cosplay. Y Dan, como siempre, quiere hablar, pero no tiene voz, pero la entienden, tú sabes. Gente, escúchame, tienen que hacerle caso a esta mocosa. Tienen que buscar a la hija, ¿no? No, nos llamamos Dan Yuki. Genna Kako. Omoshiroi Kako. Para los que no entiendan, no le dijo horrible. Gen le dice extraño para no ofenderlo. Pero bueno, el tema es que Leo dice que es gracioso o interesante. ¿Quién se presenta así? Bueno, Sagisaka. Hiroko Sagisaka, streamer novata. Exacto, gente, estamos perdiendo tiempo. Busquemos a la niña, a tu hija, boludo. Oh, un coromón. Mira esa cosita. Bueno, el coromón se fue corriendo y ella se volvió a morir. Ah. Bueno, es la amiga de tu hija. ¿Cómo que Itai qué? Si acabas de ver a mi gente acá, a mis amigos. Obvio que sí, es mi causa. Son mis causas. Y ya viendo las cosas, Hiroko va a tener un Coromon de compañero. Estimo entonces un Coronamon. Sí. Sí, vamos a hacer las cosas bien, ¿sí? Tranquilo, papá. Esta flaca sigue muerta. Vale. Por nuestra parte, muchachos, nos movemos. Un Wormon, que nadie le importa, vamos a re. O sea, aguantan bastante bien, ¿ah? Toma. Bien, Nico. Dale una piña. Bien, bien, Gugnir. Recuperación de estadísticas. De Bob me da un buen ataque. Una perla. No sé, te dan señales. ¿Tenemos ahí para charlar? Sí, los de aquí quieren charlar. A ver, según esto es valiente. Y si hacemos una carta de amor puede pasar a ferviente, lo cual nos conviene. Nico, tú por tu parte eres ferviente. Y podríamos pasar a cariñoso, pero ferviente está bastante bien. Así que vamos a poner que somos buenos colegas. Por tu parte, Hackmon, no sé cómo te voy a llamar a ti. Porque Jess no me gusta el nombre Jess. Así que te vamos a llamar Durandal. No, pero Durandal es para Durandamon, obviamente, animal. Ascalon. Ascalon como el Ascalon Blade de High School DxD. Y por tu parte, eres Agat. Por lo que creo que sería mejor enfocarnos en Sobreprotector.
Por algún motivo me pica que Jesmon va por esa rama. Así que tenemos que irnos al corazón. Bien. Pasado. Ese tipo, ¿vieron cómo viene corriendo hacia nosotros? O sea, este está loco. Bueno, vamos a cambiarle el nombre a Hakmon. Te vas a llamar Ascalon. Toma, una piña. A él sí lo reventamos de una. Bukamon puede ser escaneado aquí. Perfecto. No, Numemon fuera de acá. Y tenemos que pelear con Numemon sí o sí. Bien, vamos con llamarada de ignición. Tomen. Uy, lo aguantaron bastante bien, ¿no? Bueno, vamos con otra llamarada de ignición. Y si los escaneamos, este tipo es... no, es débil al fuego. O sea, el tipo... Pues toma un martillo cometa. Lo aguantó bastante bien. Y le damos una llama bebé. Baby Flame. Nice, nice. A ver, es un rookie. Pueden evolucionar. ¿Quién puede evolucionar? Motimon. A ver, tenemos varios Tentomon. Wormmon no tenemos. Hay que esperar a que suban de nivel. Acá tenemos un Wormmon que obviamente vamos a obtener, porque Wormmon puede tener muchas líneas evolutivas. No sé cuáles, pero vamos a ver qué tal. Y acá lo evolucionaría Tanemon incluso. Porque Tanemon... No, ¿cómo puedo ver sus posibles evoluciones? A ver, tenemos acá la Digiguía, creo, ¿no? Así que... Guía de campo. Si evolucionamos a Tanemon, ok, a una de estas cosas. Y Floramon me parece una buena elección. Cierto, hablando de ello, Dorumon. Acabo de ver algo interesante. ¿Arcadiamon? No, este es Coronomon. Capurimon. Vale. Ok, tenemos esta gente para evolucionar. Nos faltan unos cuantos rookies. Que no sé cómo evolucionarlos, la verdad. Pero acá hay cosas, Necesitamos Pollomon, Patamon. Solo tenemos a Coronamon. Y eso es peligroso, que es el único que tenemos. Ok, por el momento creo que no tenemos que evolucionar a nadie más. Bueno, tú sí. Evoluciona a qué. No, hay que evolucionar a esto. Sí, hay que evolucionar a los Agumons. En tu caso, pues... Vamos con otro Wormmon. Necesitamos más niveles, obviamente, para aniquilar lo que haya. Toma Nico dándole por donde tiene que darle. A ver, si revisamos... ¡ay! ¿Dónde? Billomon con el torbellino de aire. Spiral Twister lo aguantamos muy bien. Nico está que se come los golpes como un crack. Le da igual absolutamente. A ver, si examinamos Tapirmon, Billomon y Wormmon. Tenemos una vacuna, un sin datos y otra vacuna. Yo creo que Tapirmon aguanta muy bien, Billomon aguanta bastante. Y llamarada de ignición podría servirnos para atacar a grupos. Y el Tapirmon se va a su casa. Eso está clarín. Martillo cometa. Ese martillo cometa le... A ver, Boken la palma 1 para sacarle la madre a Wormmon. ¡Pam! Fuera de acá. Muy bien. Tenemos artes, lo cual poco... Ahí está poco nada, así, 200%. ¡No, una piña! ¡Quinta prisa! ¡Pum! ¡Woo! Eso es. ¿Qué es esto? Mosca de miércoles. Bien, acá tenemos entonces un lugar al cual no vamos a poder continuar. Lo cual hay un Numemon. Siempre es bueno pelear contra esta gente. Baby Flame. ¡Bam! Con eso lo aniquilamos. No aparecía Hakmon, lo cual es raro. Aquí hay un tesoro. Esto está claro. Spray de PS. Bien. Vamos a tener que continuar. ¿Quieres ser mi amigo? Pues claro que sí. ¿Por qué no? Ascalon tiene una nueva personalidad. Y acá pues lo mantendremos. Tenemos que basarlo con el corazón. Así que hay que basar una nueva guarida. Guilmon. Potencia ligeramente los PC obtenidos. No reemplazar. La verdad que no necesito reemplazar esto. Nico, por tu parte.
Estás pasando a ser... Bueno, vamos a decir que sí, ser más fuerte te volverá más valiente. Ya. Oh. ¡Oh! ¿De dónde aparece Tapirmón? No lo he visto. Red pegajosa. A Nico le baja la velocidad en 3 niveles. O sea, esto... ¡Ay! Toma, llamará de ignición. Buen golpe, buenos golpes. Por tu parte... ¡Vamos, una quinta prisa! ¡Hackmon! ¡Vamos, a escalón! Bien, bien. Ahora sí, Nico con su llamarada de ignición se va a bajar a todos. ¡Bam, bam, bam! Bien, bien. Excelente, Nico. Con eso ya obtenido. Hostia, que estoy golpeando todo lo que me encuentro. Soy un agresivo. Me estaba viniendo a atacar. Payaso. Bien, Nico. Tenemos que atacar directamente. Hemos estado bastantes... El Gormon queda vivo. No me gustan mucho esos ataques que son bastante débiles, la verdad. Míralo, Dorumon. Y honestamente mi Digimon favorito, o sea, lo están viendo abajo, mis Digimon favoritos son claramente... ¿Dónde me está? Me está cayendo alguien de no sé dónde. O sea, Tapirmón. Síndrome de pesadilla. ¡Upa! ¡Qué buena animación, Nice, me encanta. Toma, llamará de ignición. Bien, Nico, espectacular. Me encanta lo que estoy viendo, de verdad. Vamos a curar. Y alguien puede evolucionar en 4 segundos. Ya están completos. Y ahora sí, tenemos un Chumon. Vamos a ver qué hace Chumon, la verdad. Y con Chumon acá evolucionamos a Pagumon. Quiero a Devi Deimon, que no lo tengo todavía. Falta. Por su parte, no te miento, Otamamon lo necesito. En Digimon Data Squad hay un Otamamon rojo, que no sé por qué no está, pero... Bueno, Tanemon. Luego hay que esperar a que mejore más. A ver, acá también está un lugar sin salida. Esto es muy agradable. ¡El pelícano este! Caída de trueno, toma. ¡Bam! Este es Devi, toma, la roca, toma. Llamará de ignición. Esto es bastante fuerte porque son débiles. Ascalón, Muchomon. Es una pena que no haya metido a las bestias legendarias. Ufa, Nico le ha caído ahí con ganas. Toma, llamará de ignición. ¿Saben? Si Digimon cogiese esa técnica de Dark Souls de invadir, tipo mundos digitales, sería muy genial, la verdad, Sería genial que se pudiera hacer invasiones. No sé, ahí me encantaría ver eso. A ver, estamos cruzando líneas que ni yo esperaba cruzar. Y estamos golpeando con todo lo que tenemos. Aplastador infernal. Este aguanta muy bien. Claro, aguanta porque es data. 100%, 50%, 100%. Bueno, vamos con esto acá. Aplastador infernal 1. Oye, eso estuvo bastante decente, ¿ah? Toma, llamará de ignición. Y por último, ese Biomona que es débil a la roca y al viento mismo. O sea, su propio elemento lo mata. Pues toma. Esto de verdad, una locura. Niaromon, fuera acá, Numemon, te vas a tomar por saco. Le metemos también. ¡Pam! No lo baja de una. A Nico le está costando más bajar, Toma. Cachetealo, Nico. Eso. Bien, vamos a convertir un poco. Porque tenemos a Bukamon al máximo. Tenemos a Gotsumon al máximo. Keramon. Kuramon. Otro Motimon. Niaromon. Tenemos bastante, Tentomon. Toyagumon. Y con eso tenemos todo.
Porque no quiero... O sea, los demás lo puedo convertir también, pero... No les miento, no me pasa por la cabeza por el momento. Ok, antes de ir a esta escena, porque ya estoy viendo a dónde va, falta explorar la otra parte, que es justo acá. Bueno, este ya está explorado. Ahí viene. ¡Toma! Tapirmón. Vale, Dormo al 13. Hay un Betamon. Mucho Mon está acá también. Era. Tenemos un Pagumon que tenemos para escanear al máximo. Este mucho Mon fuera acá, payaso. Caída trueno. Mira qué bien se ve esa animación de ataque, lo voy a decir 1000 veces, me encanta. Mucho Mon es débil al fuego, yo no sabría decir por qué, pero... Bueno, llamarada de ignición. Toma. Hostias, lo ha aguantado Billomon, está crack, muy crack. Toma, cacheta. Bien, y vamos a conversarles un poco a mi gente porque estoy seguro que quiere conversar. Nico, no sé, pero está... Bueno, está calmado conmigo. Yo... Quizá te lo estás imaginando, Nico. Estás hablando huevadas. Qué amable. Toma, podemos comer mitad. Y tú... Acabas de tener una pesadilla, no te preocupes. Solo ha sido un sueño, no es real. No es real, no te lo creas. Nadie te odia, todos te amamos. Chip de aumento de especial. A ver, ¿dónde me estoy dirigiendo yo ahorita? Hay dos salidas. Entonces la primera yo ya la encontré. Esta segunda... A ver, acá, bueno, llamará de ignición. A los es débil. Pero... ¡oh! La piña que saca. Nico, estás enfermo. A ver, lo que estoy viendo yo ahorita es algo de locos. Baby Flame. Nico está muy potente, tiene un montón de vida, eso sí. Y esto está bloqueado. Está bloqueado, así que no podremos acceder hasta más adelante en el juego, ¿vale? Ok, sin querer encontramos la salida. Así que haremos de buscar, obviamente, la salida a la que tenemos que ir. Es acá. Tengo miedo, muchachos. O sea, me está entrando. Me quedan 10 minutos de video, porque voy a entrar a clases. Así que vamos a ver qué pasa. Elecmon. ¡Ojo el dato! Elecmon. ¿Qué es acá, flaca? Oh. Kuchan. Lo llamo Ku. Qué lindo. ¡Uy, uy, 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 uy! Un Raremon. Un Raremon. Esto es champion. Bueno, podemos intentar. Es virus. Tranquilo, yo me encargo. Tranquilo, yo me encargo, que ya conozco a tu hija. Va a ser mi mujer después. Mi segunda mujer. Bien. Comenzamos con las artes. ¿El qué? Arte cruzada, pistolita. Espérate, le disparamos a nuestra propia gente. Me pongo al frente de ellos cuando le disparo. Bien. Examinamos. Este es un virus que aguanta. No sabemos sus habilidades, pero es vacuna. Daño aumentado, daño neutro, daño reducido. ¡Toma, Baby Flame! Una buena piñorda. No, mujer, ¿pero qué haces? Che, reacciona, Si la flaca te protege... Bueno, si la flaca te protege... ¡Eso! ¡Eso! ¡Golpe! ¡Rompedor de rocas! Muy bien, en este caso este no es... Ahora es Data. ¿Qué dices? Ah, no. Es Data. ¡Es vacuna! Creo.
Espérate, según el análisis es un virus. Es un virus, loco. Defiéndete acá, Ascalon. Defiéndete. Uy, se la dio a Gungnir y está envenenado y le bajó la defensa y el especial. Cuidado con el aplastador infernal 2. Bien, suerte que se protegió ahí. ¡Toma! ¡Baby Flame! Bien, Nico le mete unas piñas. Y viéndolo visto, le hace muy eficaz el fuego. Rompedor roca, tenemos que hacerlo. ¡Vamos! ¡Toma! Rockbreaker. Vamos con una carga de guardia y hay que ponerle un poquito de guardia a Ascalon, que tiene menos nivel que todos. Aplastador infernal 2. ¡Cuidado con Ascalon! Fango. Ufa, Nico. ¡Hala! El especial de Nico se ha reducido. ¡Toma! 300%. Y Nico le está dando unas piñas. Pierdo 562 por cada punto. ¡Vamos! Se queda uno. Bien, Ascalon, tienes que terminarlo tú. ¡Remátalo, Ascalon! ¡Llamará de ignición! ¡Woo! ¡Yes! Shiroki Asuna. A ver. Flaca. Lucha. Lo llamó Kuchan porque el tipo hace... Vamos a ver qué tal, bueno. Vamos, eso es. Señor, qué negligente sus. Acaba de dejar una flaca tirada con monstruos en pleno alcantarillado y quiere dejarla igual. Puta madre, este señor está cegado, güey. No, tío, ¿qué haces? Hostias, tú. Vamos, salimos por la alcantarilla. Estoy enfermo, Sí. Espérate, ¿no nos conoce? ¿No te acuerdas? Flaca, ¿no te acuerdas ni un poco? ¡Ay! ¿Qué tienes con mi pintaza? A ver, bueno, tiene razón el señor. Hay que ponernos manos a la obra y largarnos. Pero no sé si me van a llevar a su casa, o sea... Creo que... ¿Me van a llevar a su casa? Oye, son pitucos. ¡Son pijos! ¡Pitucos! ¿Qué dices? Mira esa. Mira dónde viven nada más. ¿Por qué pongo esa cara? ¡Oh! Ya sé dónde estamos. Sí, tenemos que preguntar ¿dónde estamos? No te alteres, Dan. Voy con las porque conecté el cargador. Claro. Bueno, sí, tenemos que ver la ropa. Bueno, señor, sin problemas. O sea, me estás amenazando ahora. Te das cuenta que te puedo sacar la mierda, señor, ¿no? Con mi gente. Ay. Aléjate de mí. ¡No! Señor, su hija lo expone. Por el bien de tu madre. Pero está bastante decente la hija. La señora tenía un talento, La señora tenía un talento bastante grande, Esa hija, mis respetos,
Ay, bueno. Dan es bien guapo, así que... Bien, las reuniones están en problemas, completada. Alguien llama a la puerta. ¿Quién será? Abrimos los ojos de a poco. Hasta hay que dormir con esa ropa. Sí, dormí, estoy despierto. Bienvenido. Bueno. A caballo regalado no le mires el diente. Inori Misono. Misono Inorika. La chica a la que proteger. Pero es que... O sea, tenemos un temazo acá, porque me ha dejado loco el inicio, ya que la explosión sucede en el futuro. Y en plena explosión yo tengo que ir de vuelta. ¡Tiene un póster nuestro a su izquierda! ¡Huevón! A ver... ¿Aún me amas? ¿Aún me amas, mujer? O sea, me estás diciendo que el teléfono funciona a través del tiempo. Eso. O sea... Bueno, no queda de otra, tiene razón. Bueno. Esto es como un anime de ciencia ficción, ¿no crees? Opa. Un colapso global en marcha. No, tenemos que proteger a la waifu, papá. Y yo a ver si mi clase va a iniciar. Bueno, por acá lo vamos a dejar, muchachos, porque ya tengo que hacer clase. Lamentablemente no puedo quedar mucho tiempo con ustedes ahorita, pero después tengo que jugar, grabar. Así que nada, espero que les haya gustado esta primera parte, sin cortes. Obviamente todos los episodios van a ser sin cortes. 47.078 yen. Yo creo que hemos ahorrado bien desde la demo. No hemos aplicado mucho más que a Nico. Le hemos cargado un montonal de Demon para que tenga un montón de vida, pero después tiene ataque bastante elevado. Eso sí hay que mencionarlo. Y respecto a la Digievolución, aún no podemos evolucionar en este señor. Necesitamos 490. 490. Bueno, habremos de darle de comer a este señor. A ver. Bueno, lo veremos fuera de cámara. Así que espero que les haya gustado. No se olviden de dejar un like, comentar y suscribirse al canal para ver más videos de este estilo. Y bueno, queda decir que en el siguiente episodio nuestro querido amigo Danyuki se va a encargar obviamente de ver todo lo demás. ¡Chao, chao!